Чӑваш Енӗн агропромышленноҫ комплексне аталантарма ҫитес ҫул бюджетран укҫа-тенкӗ ытларах уйӑрӗҫ. Министрсен кабинечӗ патшалӑх программине улшӑнусем кӗртме йышӑннӑ. Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, хыснана йӗркеленӗ чухне ҫӗр ӗҫченӗсен сӗнӗвӗсене йӑлтах шута илнӗ. 2022 ҫулта вӗсене пулӑшма 460 миллион тенкӗ нумайрах укҫа пӑхса хӑварнӑ. Палӑртса хӑвармалла, халӗ патшалӑх 51 енӗпе тӗрев кӳрет. Ҫав шутра техника паркне ҫӗнетме ҫӑмӑллӑх пур. Хуҫалӑхсем тӑкакӗсене 40% чухлӗ саплаштарма пултараҫҫӗ. Элита вӑрлӑх туяннӑшӑн, ӑратлӑ выльӑх ӗрчетнӗшӗн, ферма ҫурчӗсем тунӑшӑн та субсиди уйӑрать патшалӑх. Ҫавӑн пекех сӗт туса илекенсем валли пулӑшу пӑхса хӑварнӑ. Фермерсем тӗрлӗ гранта тивӗҫме пултараҫҫӗ. Пӗрремӗш хут кӑҫал республикӑра Сыр тӑвакансене ҫырла, теплицӑра пахча-ҫимӗҫ ҫитӗнтерекенсене «Перспектива» ятлӑ грант парса хавхалантарнӑ. Ҫитес ҫултан вара пулӑшу майӗсем тата анлӑрах пулӗҫ, тепӗр ҫичӗ направлени хушӑнать. Ҫав шутра пахчара ҫӗр ҫырли лартса тума, ялти туризма аталантарма, ҫӗр касмалли проект хатӗрлеме, кадастр ӗҫне ирттерме укҫа уйӑрӗҫ. Ӗнесен геномне палӑртассине те тимлӗх уйӑрӗҫ. Халӗ пӗр тепӗр ҫултан лаборатори качества молока, лаборатори качества кормов тепӗр 55 миллион уйӑрса панӑ республикӑра тӑвасшӑн. Пирӗн пек лаборатори пулман. Вӑл Тутарта пур ун пек лаборатори, Мускавра пур. Ун хыҫҫӑн вара геномный лаборатори ӗҫлеттерсе ярасшӑн Чӑваш Республикинче. Ку ӗнтӗ вӑл вара пӑруран анализ илсенех малашне пӑру мӗнле пулассине пӑру ҫуралсанах пӗлме пулать. Мӗнле сӗт парать вӑл кайран ӳссен. Хӑйӗн ашшӗ-амӑшӗн качествисене малашне передавать тӑваять-и, тӑваймас-и тата ыттине те уже пӑру пулсанах палӑртма пулать. Халӗ пӗр пока пӑру мӗнле пулассине пӗлмесӗр лайӑх пӑрӑва та ытти регионсене сутса яма пултаратпӑр. А кайран ӗнтӗ вара лайӑх пӑрӑва ну, айккине никам та сутмасть. Илнӗ чухне те халӗ пӗр килетпӗр ӑратлӑ выльӑх. Эпир пӗлмеппӗр мӗнле выльӑх илсе килнине. Сӗт пама пуҫласан кӑна пулмарӗ иккен тетпӗр. А ҫак геномлӑ лабораторисем ӗҫлесе пырсан эпир иличченех пӗлме пултаратпӑр. Илмелле-и ку илмелле мар-и. Вӑл тоже укҫа вӗт. Ну, ку ҫӗнӗ направлени.